Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari 4, 17 hari bulan 3. Begulai enggau aku, Bu Mawin, kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Pemutus perintah ti ngemendar ngeluarka duit EPF RM10,000 nerima sukung ke chukup manah ari keluarga Malaysia di Sarawak. Tebal lagi orang di Kuching ti ditanya pengarang berita beterima kasih enggau pemutus perintah nya. Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ti madah ke perintah ngemendarka ngeluarka duit EPF nya kemari deka nyadi ke siti atur ke patut dikena perintah mantu ngelempung ke tating rayat ti agi napi penanggul ketegal COVID-19. Mengurangkan kadar beban kami lah dengan senang untuk membelanja lah. Buat masa tu kan susah kita. Agi-agi pun mun dah sudah kerja dapat juga mantu kita. Ngeluarka duit EPF nya mega meri penguntung ngagai raban orang dagang ti kala nyimpan tang balat napi penanggul ketegal pengelekai COVID-19 kelebih agi maya kena atur mina betagang PKP sebedau tu. Untuk pengeluaran 10K ya, untuk ya keperluan keperluan kita ada yang pakai meniaga apa semua. Sangat membantu lah. Sangat membantu. Pertama sekali kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Perdana Menteri kita kerana meluluskan untuk kita semua mengeluarkan KWSP sebanyak 10K. Di samping itu, kita boleh menggunakan duit itu untuk keperluan ketika COVID ini. Program lumba enggau kokurikulum ba luar kelas deka dikemendar ba sesi akademik 2022-2023 ti deka dibuka baru berengkah hari 1 tu. Menteri Kanan Pelajar Datuk Dr. Radzi Jidin madah ke pemendarnya diberi ngagai pengawak ke diatur ba dalam sekolah aja ngau garis lalau serta prosedur operasi standard SOP nagang COVID-19 bekal ngau pemendar tu deka dibantai Upis Menteri Pelajar Malaysia KPM endak lama lagi. Karanya tentu mai pengagang ngagai bala nembiak tinggal lama tu semina belajar ba dalam kelas saja. Tambahnya mega perintah deka meri peluang ngagai bala nembiak ngau pengajar nelebak ke diri hidup begulai ngau igi penyakit COVID-19 sebedau ngalih ngagai renggat endemik. Datuk Dr. Radzi maksud ke Jakutu Baam Pengarang Berita dah tinguluk pengawal nyerah ke Anugerah Perkhidmatan Cemerlang KPM sehari tu tadi. Berbangunnya ngenang langgur ti dekat nyedia ke lokal ba sekolah primary kena mutar ke penanggul nembiak mai bub ti berat yang mana ke KPM dia tu benong nentu ke gaya ngau bangsa lokal serta nentu ke lokalnya likun dikena ba timpuh ti lama. KPM menggap benong berjalan ke pengawal masang lokalnya ngau nakap penyampat udah tenentu ke palan ke cukup manah di sekolah tam pengawalnya dekat nitiah ke atur ke udah diletak. Kena 6 hari bulan 3 tu tadi, Datuk Dr. Radzi madah ke pengawal nyedia ke lokal bak sekolah primary terdekat dipejalai ke ngau cara berenggat, berengkah hari tahun tu dekat nyadi ke sitik cara dikena mutar ke isu biak nembiak ti berat. 214 hari 28,298 kes baru COVID-19 ke diriput ke kemari ianya kes kategori 3, 4 ngau 5. Direktur Jeneral Upis Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madah ke 28,084 kes ianya kategori 1 ngau 2 ngujung ke penyampau kes positif di Malaysia manggai 3,900,433 iti kes. Ia madah hari 214 iti kes COVID-19 kategori 3, 4 ngau 5 nya 56 iti kes nadai de vaksin tau ke bedau nembuk ke tujuh vaksin, lalu 101 iti kes sudah nerima 2 dos vaksin tang bedau nerima booster dos. Berbangunnya 33,009 iti kes sudah gerai kemari ngujung ke penyampau kes positif ke udah gerai hari penyakit COVID-19 manggai 3,567,003 iti kes. Tan Sri Dr. Noor Hisham maksud ke Jakutu bak sebengkah penerang sehari itu tadi. Kemari mega bisi 1,743 kes COVID-19 dipasuk ke ngagai hospital, ianya 743 kes kategori 3, 4 ngau 5, lalu 1,000 kes kategori 1 ngau 2. 374 kes bak ward ICU ngau 233 kes berguna ke perengka kenaan seput. Penyampau katil ke dikena ungkup kes raya atau ke ICU yang madah ke antara menua tinggal nak katil nyentuk ke 50% atau ke lebih hari tu ianya Kelantan, Kuala Lumpur, Johor, Putrajaya, Perak, Selangor ngau Sarawak. Lalu tikas sigi penyakit COVID-19 berampit RT di Malaysia diatu 0.96 ke alai menua ti ngerikodka RT pemadu tinggi iya nya Sarawak 1.15 RT. Gaga pekara tu nyadika pengawa kitai ninting hari lebuh kitai bisi nadai semeter penyauh maya bepalan mensia mayuh. Anang betabi beteku enggau pangan diri. Lalu anang nengku mata, idung enggau mulut ngena jari ti bedau dibasu. Tu beguna bendar dikena kitai beridup baka selama ngambika idup penyakit Covid 19 enda berampit. Betemu baru. Pesta benak ti deka diatur ba Bandar Simanggang ke taun tu deka bepanggai enggau gaya kes Covid 19 maya nya ila sereta pemutus ari Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak. Sapit Menteri Pemansang Pengelandik ke lalu nyadi Kaban Kaunsil Nengeri Simanggang, Datu Francis Hardin Hollis nyemetak bendar madahka pengelantang enggau pengerai mensia mayuh deka dulu agi diperundingka sebedau ngaga sebarang pemutus pasal ngatur program ti deka digulu orang mayuh. But tentang pasal benak, we are still monitor the activity of SDMC. Kalau SDMC allowed us, we will proceed. But at the moment, we have not fixed the tarikh because we depend on SDMC. Taja pia enti sema JPBN ngemendarka pengerami nya diatur ke taun tu, Datuk Francis melabaka Pesta Benak deka diatur entara bulan 8 nyentuk ke bulan 10. Iya madahka Pesta Benak tu siti ari program ke beguna bendar kena ngangkatka sektor dagang temuai ba Bandar Simanggang. Lalu ke penudi program tu diatur iya nya bulan 10 taun 2019 sebedau menua dituntung penyakit COVID-19. Projek ngaga waterfront Batang Lupar ti deka tembu dalam bulan 6 tu mega deka nyediaka palan ti menyana agi alai ngatur Pesta Benak. Datu Francis mansut ke jaku tu ba pengawa alai nyerahka 7 iti misen kios dagang ngagai Majlis Daerah Sri Aman di Bandar Simanggang, Sri Aman. Kios ti diengkah ba jalai kelab nya deka disediaka ngagai raban nembiak ari menua tumpu endur sida bejual ke barang. Universiti Curtin Malaysia enggau Business Event Sarawak BEST Sarawak udah nyain sepekat pemereti ati MOU kemari enggau tuju kena numbuhka Jurnal Antarabangsa Pengawa Dagang enggau Legasi. Kemari mega Universiti Teknologi Mara UiTM Sarawak enggau Gerempung Pemansik Sarawak bisi nyain MOU ke tanda nyadi kaban strategik ba pengawa pemansang sereta numbuhka jurnal ngena mayuh bengkah kaul ti profesional. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Performing Arts, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madahka ngena MOU nya Sarawak deka nyadi menua ti keterubah iya ngeluarka jurnal pemansik di Asia pasal pengawa dagang nyengkaum keterubah iya di serata dunya kelebih agi pasal pengawa dagang enggau legasi. Iya mansutka jaku tu lebuh ngulu pengawa nyain MOU nya ba Universiti Curtin Malaysia di Miri. Jurnal nya ila deka nyadi penerang alai pelajar industri, pemekuh, pemansik enggau orang ke ngubah polisi, ngulihka penerang enggau meretika kaul antara orang ke ngatur program dagang kelimpah ari bekaul enggau pengawa ekonomi, dagang, hospitaliti, pengurusan, marketing enggau dagang temuai. Nangka kediatu, 44 iku orang ari 15 buah menua enggau bekunsika asil pemansik sida dikena ngaga jurnal nya. Naka pukul 10 pagi tadi, operasi ngiga nembiak mit ti diriput ke lenyau Eric Chang Wei Ji ba Muara Tebas, Kuching, nadai tetemu ke sebarang kelai. Operasi ngiga enggau nyelamat SAR ba hari kelima sehari tu dipejalaika belabuh ari pukul 8 pagi tadi. Bilik Operasi Bomba Menua Sarawak madah kandang endur bejalaika operasi tu dikerembai ngagai kandang tebing tasik iya nya kira 1 nyentuk ke 1.5 kilometer ngena jalai darat laban ai agi surut. Operasi ngiga tu mega dipejalai ngena perau APMM, Polis Marin, Unit Penyidik K9 Bomba enggau Unit Dron Polis Diraja Malaysia. Operasi ngiga siku indu ti diripotka ditangkap baya ba Sungai Telong Suai Niah di Miri urung pukul 12 tengah hari kemari naka ke diatu apin tetemu ke indu nya. Kepala ba Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia Zon 6 Miri, Lau Po Kiong netapka perkara tu lebuh ti ditanya pengarang berita. Demit Chagai ke beumur 43 taun diripotka ditangkap baya lebuh ti begulai enggau apai indai iya nurun berikan ba sungai nya. Raban bomba bejalaika operasi ngiga ngena sebuah perau sereta dibantu orang ke diau ba genturung pendiau nya udah nerima riput pasal penusah tu. Klinik Pakar Pediatrik ba Pintu E Bangunan Klinik Pakar Hospital Besai Sarawak HUS udah pindah ngagai bangunan Cozy Square. Penerang ari HUS madahka bangunan Cozy Square tu iya nya berimbai enggau bangunan HUS. Klinik Pakar Pediatrik ba bangunan Cozy Square deka dibuka berengkah hari pagila. Klinik tu dibuka belabuh ari pukul 8 pagi nyentuk ke pukul 12 tengah hari enggau pukul 2 ngalih hari nyentuk ke pukul 5 lemai ninting hari 1 nyentuk ke hari 4. Lalu hari 5 klinik nya deka dibuka belabuh ari pukul 8 pagi nyentuk ke pukul 11 tengah pagi enggau pukul 2 ngalih hari nyentuk ke pukul 5 lemai. Penerang ke silik ditanya ngagai kaunter alai betanya ngena lumur telefon 082 276 536 sambung 1340. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu, dos penyungkak cukup berguna kena nambah ke imunisasi dalam tubuh lalu seliahka diri ari kena rampit gigi penyakit ti balat ngirau kati ngagai ke sidak ke bedau nerima dos penyungkak dipinta ngambil ke dosnya. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.